Woi semuanya, subscribe ya, biar gua lebih semangat lagi bikin kontennya. Jangan lupa klik loncengnya biar dapat notifikasi waktu gua upload video baru. Awas lu kalau nggak subscribe. Gua jagokin lo. Cuk, beliin lada, kemiri, ketumbar, di warung si Joker, Wan. Iya, Pak. Udah jangan iya be lu, HP yang dipencetin ya, pala lu gua pencet. Duh. Lada, kemiri, ketumbar. Lada, kemiri, ketumbar. Lada, kemiri. Cup, sini, Cup, sini, Cup. Sini, sebelah mari. Lu mau kemana, Cup? Mau ke warung, Bang, disuruh Baba. Ngapa sih, Bang? Lu kagak pakai sempak ya? Kagak, Bang. Lu tahu gak persamaan kagak pakai sempak sama kisah cinta gua? Tahu dah. Emang apaan, Bang? Sama-sama ngegantung. Lu curhat, Bang. Ah, lu mah gak pernah ngerti perasaan gua, Cup. Udah sono lu pergi lu. Anak gede sekarang punyanya perasaan doang, gak punya akhlak, hah? Balik. Lu, Cuk, tumben lu ke warung. Iya nih, disuruh Bapak. Beli apaan? Laler kembar, Bang. Hah? Laler kembar? Apaan ya, Bang? Lupa saya, Bang. Pokoknya gua kagak mau tahu, lu berdua harus dapat banyak. Ngerti kagak lu? Iya, Bos. Ngerti, Bos. Ingat, jangan panik. Lu berdua jalan pelan-pelan, lompatin pagar, masuk dah. Masuk kemana, Bang? Masuk ke alam bawah sadar kali. Emang caranya gimana, Bang? Lah tahu. Woi, ngapain pada ngobrol sendiri? Udah sana berjalan. Bos, nih Bos, gua dapat barang berharga banyak. Bagus, bagus. Coba sini gua lihat. Oh, silakan Bos, buka dewek dah. Wow. Wah, gimana tuh Bos? Boleh colongan saya? Apaan kardus doang ini? Ya, si Bos kagak tahu. Orang kalau jual HP kagak ada kardusnya, harganya turun, Bos. Oh, bagus, bagus. Siapa dulu anak buahnya? Iya, anak buah nomor 1 dah. Lalu kagak bawa apa-apaan, Cuk? Iya, Bos. Soalnya rumah yang saya pengen malingin kagak ada pagernya. Terus saya mau lompatin apaan, Bos? Ah, gimana sih lu, Cuk? Kalau emang belum ada pagernya, lu bikinin. Kita beli seblak aja di Bulakan. Jangan di situ, Bang. Bikinnya pakai sempak soalnya. Emang pakai sempak? Emang kayak lu kagak pernah pakai sempak? Sejuk, Bang. Belanda negeri kincir katanya, katanya keju penghasilannya, katanya, katanya. Bah, Hah? Pinjam duit dong. Berapa? 30.000. Ya kagak ada gua. 25 dah. Apalagi? 15 dah, 15 buat beli makan. Oh, ya amat sih lu, emang kata gua kagak ada apa gimana dong? Terus lu adanya berapa? Gua adanya segini doang nih. Tuh, 50 ribuan. Nah, jadi nggak ada ya? Terus gua minjem sama siapa ya? Sama Dendi dah. Dia nonton pun duit kayaknya tuh. Den, temen tebak-tebakan yuk. Ayo. Tebak, Den. Mulut yang makan, tangan yang merasakan. Apaan ya? Mancing. Gue juga punya nih. Apaan? Hewan-hewan apa yang nggak pernah jahat? Nggak tahu dah, mau nyerah. Gajah. Apa gajah? Gak jahat. Bus kukus, bus kola, batang buntut tikus, suara ulah. Kamu jangan suka nyingsot di tengah malam ya. Nyingsot apaan, Mbak? Bersiul. Emang apa, Mbak? Nanti banyak setan yang datang ya? Berisik. Kamu kalau malam jangan suka jalan ke kuburan ya. Banyak hantunya ya, Mbak? Bukan, kalau jalan-jalan itu ke mall, ke pasar malam. Gila, gila. Ini bener bukan sih dukun lu? Gak tahu, gue juga baru nemu yang begini. Kalian berdua jangan suka mandi di tengah malam. Kenapa, Bang? Dingin. Lu gagal kagak sih dukun? Berapa ya? Lu lagi ngapain, Mbak? Ini lagi nyari duit hilang. Gua bantuin mau kagak? Ya boleh dah. Udah gua bantuin ya. Ayo. Mbak, emang yang hilang duit berapa sih? Ya tergantung gua mah, nemu cepek syukur, gocap syukur namanya mau puasa. Berarti itu mah duit orang. Gua kirain duit lu. Ah, nyape-nyape lu aja lu. Bakul bojot. Cuk, beliin sabun sama odol, Cuk. Iya, Pak. Jadi iya doang lu, Kak. Salah lagi. Ini gua catet dah. Dah. Duitnya mana? Duit diinget lo. Nah, tuyul komplek. Nih. Apaan ya? Bingung gue ini isinya. Cuk, cuk, cuk. Dulu. Ngapa sih, Bang? Cup, dengerin, Cup. Nggak pinter, temennya bego, 5 huruf. Apaan, Cup? Ah, udah. Ah, bloon lu. Udah lu sana lu pergi lu. BLOON, bloon. Nah, gue nemu jawabannya. Pinter juga gue. Balik. Beli apaan? Beli odol sama sabun colek. Oh, ya udah bentar ya. Ini Cuk, udah. Ini duitnya, kasih ya. Ya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini, Pak. Mana? Wah, pinter anak ayah. Siapa dulu? Ucup. Lah, sepeda lu mana itu? Iya, lupa. Ya, hilang dah sepeda. Mau kemana Mas Kunto? Ini gua mau beli bakso di depan SD buat buka puasa. Iya bagus Mas, jangan beli di pertigaan. Lah emang apa Cup? Soalnya dia jual ketoprak, nggak jual bakso. Lucu juga lo kayak badut sulap, mau nyanyiin lo. Nah, gua jalan dulu Cup. Iya. Dek. Nama saya Ucup Bang, bukan Dede. Bener juga ya. Cup, kalau jalan lengkong nomor 2-nya di mana ya? Salah nanya lu Bang. Harusnya gimana Cup? Harusnya jalan lengkong nomor 2 yang nomorin siapa begitu. Halo, gue serius nanya. Soalnya dari tadi nomornya gue urut-urutin kagak sembuh-sembuh. Masih keseleo aja katanya. Lu ngelawak Bang. Udah buruan Cup, tepatnya di mana? Emang lu mau ngapain sih Bang? Mau nganter seblak gua. Tuh lu lihat dah tuh. Enak gak tuh Bang? Enak lah, orang gue belinya apa ngantri-ngantri. Berarti tiket kereta enak ya? Kan belinya sampai ngantri-ngantri. Ya beda Cup, ngapa jadi PA banget sih lu? Ya maaf Bang. Enak juga ya Bang. Kan dibilang gue belinya ngantri-ngantri. Udah habisin. Bang, yang paling lu gak suka apaan Bang? Gue paling kagak suka kalau lihat cewek keluar malam-malam. Widih. Apalagi kalau sambil ketawa terus terbang. Kuntil itu mah namanya Bang. Lu kalau ngomong yang lengkap dong. Permisi ya Bang Ade, mau numpang nanya. Numpang berak juga boleh. Nyautin aja lu. Nanya apaan Bang? Kalau rumahnya Bang Ipul di mana ya? Bang Ipul yang kumisan apa yang kagak Bang? Yang kumisan kali ya? Di sini yang kumisan nggak ada yang namanya Ipul Bang. Lah, lu gimana sih Cup? Yang bener apa ngasih taunya? Ya udah, yang nggak kumisan dah. Kalau yang nggak kumisan saya nggak kenal Bang. Beneran PA nih anak. Tapi Bang, coba aja lurus ke ono. Terus? Ono no, yang ada orang pacaran. Iya, terus kemana? Nah, abis itu abang belok kanan. Di situ dah rumahnya. Rumahnya Bang Ipul? Lah bukan, rumah orang yang lagi pacaran itu Bang. Hah? Rasain lo, emang enak lo. Syukurin lo, udah aduin aja. Mau betot dong. Ayo terus. Kenapa hujan turunnya air? Kalau turun berot, ntar diurut. Kenapa hujan turunnya air? Kalau turunnya aku, nanti kamu kangen. Kenapa hujan turunnya air? Kalau turunnya es batu, pala lu benjol. Kenapa hujan turunnya air? Kalau turun naik namanya ingus. Kenapa hujan turunnya air? Kalau turunnya seblak, pedes pala lu ntar. Kenapa hujan turunnya air? Kalau turunnya kenceng, remnya blong. Kenapa hujan turunnya air? Kalau turunnya kamu nanti aku bahagia. Action. Oh, berarti tiket kereta enak ya? Oh, grogi banget. Jangan ditontonin grogi. Jangan grogi ntar lu. Banget Bang. Udah buruan. Nah, ngapain lu? Kagak, duduk aja. And action. Cup, kita beli seblak aja di Bulakan. Jangan Kenapa hujan turunnya air? Kalau turunnya kamu, aku bahagia. Nanti aku bahagia. Setan lu ya. Nanti aku. 1, 2, and action. BLOON. Apa lagi? Oh, tuh. Bur. Nih, lu jangan pergi dulu. Duit-duit dong ngomong apa? Iya, ngomong. 1, 2, and action. Pokoknya gua kagak mau tahu. Hari ini lu harus dapat banyak. Lu berdua. Mas Kunto. Belum. Dia lewat sini dulu. Action. Enak juga ya Bang. Kan dibilang gue belinya ngantri-ngantri. Udah habisin. Ah, lu mah kagak ngerti perasaan gua, Cup. Udah jangan pergi dulu, jangan pergi dulu. Disuruh dia dulu. 2, action. Hah, ini lagi punya anak gua, kagak ada-ada.